Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Salamu alaikum. Durubor báiyain, keén asó? Beggúnor Romzan mubarak. Te bála asó buli acá gorír. Yián tó uggúa mor báiyor ekkán kilibor ador gorí dóijjon diya kissú hotábattára hoibólla. Ukiya Dok koumor mazé kissú Rohingya ókkole doilla bodoilla report ókkol diyóre Ukiya Dok koumottú ki ki lekér buli hoi, añár báiye de asé gurubor sáte hoi aiccí. Beca beci cúkuriya ó bái, beci kúci laiggé, one borabor hoiyó. Eçé ó bái, Arkanor bútore bout dilla Rohingya asé. Arkanor mazé 17 gán cóor asé. Ekkán cóor loi zindigi feli dite asé. Arkanor mazé 17 gán cóor asé. Háttua koum asé. Háttua koumottú uggúa koum no dekíyore duniyattú mori giyé de endilla manúic asé. Arkanor mazé háttua koum asé. Honó koumor báca hane no fúniyore, ki nam buli hoó, border cross goríyore, Ukiya Dok koumot tulot de héndilla Bormac ókkol asé. Iínoré mana goró ze zentú faro héntu. Arkanor hálot ore no zanile no hoó foribó. Arkan hoó de yián Rohingya musolmanoré hánottan genocide goijjé buli hoi Amerikanottú declare goijjé. Fura sabut ar de dolil report loiyóre Amerikane duniyar mintú declare goijjé de. Aziya Bormar uggúa hóboror mazé fúnilam, Rohingyare 7.5 million dollar ki nam buli hoó modot goríbo diriya, cúru goriya, yani 7.5 million dollar ibá asté gorí fúna diyé de Rohingyar nam dóri Amerikar sorkare. Kiyólla tará honó NATO yó no aibó Arkanot, honó UN or fous ó no aibó, honó Amerikar military yó no aibó. Dollar felibo, tamacá dekíba. Rohingyar nojuwan ókkole zam mari mari dóri kuñirar de cíyalore hái felibo. Eddúr asé de mamala. Eçé bútore mili táko, ongojja táko, engela gorer. Ki zane Arkanor hálot ore? Hondilla gorí zulum goijjé, zulumor hotá iín hoilé honókiye sukor fanire sibi dóri rakí faribá né? Hén maar fua uggúa asé né Arkanor bútore? Arkanor zulumor kaháni buzáile sukor fani rakí faribó de? Héndilla gorí Rohingya musolmanoré dórmo forok gorí zulum goijjé de hodún hándan. Aijja doilla bodoilla Ukiya Dok koumor mazé likíyore koumoré dúha dibálla kiyólla kucíc goródde? E Bormacor fuain ókkol. Hóra maincór tabbir fuain ókkol, edún bazi kiyólla goródde? Há? Tuáñra no zanileyó, ziíne Dok koumor mazé zaiyóre lekór, kemottú, tuáñra no zanileyó, tuáñrar babottú fusár goró. Tuáñrar babottú, bafe no zanileyó, tuáñrar dada ókkolottú zaiyóre fusár goríba de honnán hoi faro né? Arkanor mazé 1942 or mazé 305or háittán fara. Saf gorí furat di félaiyé de, 305or háittán farattú, hé thaimor mazé lak lak Rohingya cóhid gorí félaiyé de hóbor asé né? Héndilla 2012 mazé cóhid goijjé de hóbor asé né? Héndilla 2017 mazé cóhid goijjé de. Aziya 17 wán cóorottú diyán cóoror mazé Rohingya accíl diya. 15 wán hótom gorí baade, e diyánor mazé aiyé hótom goijjé diya. Tóile Amerikane héen no hoó, Arkan distriktor mazé háttua koumoré Bormaye aiyóre genocide goijjé no hoó. E behaiya maincór fuain ókkol. Ukiya Dok koumor mazé hóbor diyóre lekóiya kutta ókkol. Amerikane Arkanor mazé háttua koum asé. Iínoré Bormaye aiyóre jenosaid goijjé no hoto. Sára Rohingya musolmanoré jenosaid goijjé de. Ére bútore honna honna goille hoi farer né? E kuttar fua, Romzan mac kela, demak kela, hóraf gorór. No zanile hóbor no likkó hoiyé de. No zanile, Arkanor hálotore no zanile, no buzile, hono Facebook or mazé, YouTube or mazé, hono decor news or mazé lekaleki no goijjó. Lekaleki goré de, goríle Arkanor hóbor ókkol zane de, hálot ókkol buzé de, endilla murubbi ókkol dol ói fusár gorí baade likkó. Monore mone beça no kuwalaiyó no. E kutta ókkol, cúor ókkol, bála bála kucíc goijjó no. Arkanor hálot ki zano de? Hé? Kuñuror hálot ki zano? Ciyalor hálot ki zano? Ki zano, ki buzó? 135 cúa koumottú, eggúa eggúa koumottú ekkán ekkán zuab diya foribó Rohingya musolmanor babote. Rohingya musolmanor fura hóti furun diya foribó. Añárar bafdada ókkol, añárar murubbi hozorot ókkol, decót goli no fari baáre mori giyói de, iínor hóti furun diya foribó. Baáre niyóilla din, decór bútore aijja 40 bosór foijjonto, 50 bosór foijjonto zaiyóre baf ma loi ziyara gorí no farer, bái bon sai no farer, iínor hóti furun diya foribó. Nizor zaga ókkol libil diye, dán ókkol kusai kusai loi zai, modorosa, mosjid, fonna, elóm, beggúnottú marum gorí, jenosaid goijjé de, iín forai giyói niki tetor boin ókkol? Zerbadir boin ókkol? Añára fura Arkanor Rohingya koumore dóngco goijjí de, hodún tabbe dhalal toiyar ói, hé tabbe dhalal iín ar bare kule faraiyóre, Ukiyar dhokumor mazé mili zuli táka hoó de, tuáñra hoçé faiyó hotá. Mili zuli táibolla murubbi ókkol asé Arkanot, ítarar abasottú ki niyole yián fúniba. Zar zoriya Rohingya koum, Rohingyar nam miyóntu aiccé, hítarar abase zikká hoó añára ikká mani. Íba óilde Amir sáb. Íba óilde Allar oli Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb. Buzí faijjó buli acá gorí. Rahmot goró. Yián to añár bái Nur Alom. Beci cúkuriya, onoreyó. Jazakallah khair. E mui endilla ya hobbar lamaiyón tani tuli filam. Dilo mo hos mos goró. Ella lamaibar fúañti aga gura ói zaibo goi to. Toi baade munafek ókkole sóiya iíne misá hotá hoó, en hoiyóre de asé propaganda goríbo. Te etolla gorí ore de asé, zene hotá lamaiteyó, clear no faile ekka osubida óibo. Toi fir bi añárar mastor sábe midiyar mazé ziyán hoiyé, Ingrazir mazé híyan buzái di dibo. Toi midiyar hotá buzái di dibo, hono suke no deké to. Toi yíanor uore, burir lal fuain ókkol ziín asé, burire ki nam bole hoó, ful matát dóiya, tami finái dóiya, añár bái Maulana Iliyas sábe cúndor gorí buzái diya, théng lekóiya, dal lekóiya ókkol, tinol tuliya guruf ókkol asé to. Te iínottú beca beci burilla gas kina no foribo né, zalaibálla etolla hoiyum de. Te cúkuriya yián, no ne, no óileyo mogor buri mori zaibo goi. Ei Rohingya koumor jenosaidor targa ókkol iín halas iín hótom ói giyói. Iín hótom ói giyói, eçé hono hotá nai. E Allah yián gorí fare di diya. Aró bout goríbo gorók, saáiya na suke. Bakiyan hókkor báiyain ókkololla, gorónot asé de báiyain ókkololla dua goríba. Toi baade de asé eçé kissú futu tutu tuli di diya. Iín onora onno for guri hoór, arekbar hoói aiyó mane. Toi Rengunor mazé zibá Fortified Right or ofis ekkán asé. Toi Rengunottú sairgúa manúic Fortified Right e e bosór niggiya. Toi niggi de ere foila cúrur mazé, Abdur Rashid, yar baade añár bái Shafiqul Anwar, yar baade, Fissafor bái zibá, Wewenur baf Mastor Anwar, ar uggúa aró aikka boro de, Íbar nam de asé Neyum, Neyim, Neyim eriya. Toi tará sairjon de asé, 45 right o ítarare de asé Rohingya koumor holla haçibálla buli Amerika Washington DC mazé tará foóñiccé goi. Toi tará de to eçé foóñiccé goi, ehón British ot, Canada t, Japan ot zedún Rohingya koumor holla haçiya party asé, ei ítara beggún de asé, ítara loi zugazug goré, ítara loi hotábattá hoó. Ehón ítara ussát óiye goi né, uin sagirit óiye goi. Buzí faijjó né? Utará táke de gange tange, añára DG sábor ofis óiye de góror bútore, tóile Mastor Anuar tarár ofis óiye de Washington DC mazé. Buzí faijjó né? Toi Mastor Tuangin tará, MP Suemon tarár ofis óiye de góror bútore. Toi étolla buli óre, itará mastor óiye goi né, itará sero óiye goi né, utará tabbe óiye goi, itará sairjonor saikkat. Yián gom gorí buzá foribó. Toi baki itará óiye de Rohingya koumor katel ókkol. Ín aziya no, 2012 lóti Rohingya koumoré junused gorí aiyé de, e buri loi miliyóre, Min Aung Hlaing loi miliyóre. Ín etturá Rohingya koumor ducmon ókkol. Ekkán yián. Ar de asé ziba añárar murubbi Muhibullah sáb cóhid óiye goi, híbare bazai diyóre 32 zon foóñiccé goi, ki nam buli hoó, Canada mazé. E ínolla goijjé diriya, Canada foóñsibálla goijjé diriya. Ín endilla gorí goré diya. Kiyólla, ó donki diye, fonki diye, buro doilla bodoilla hotábattára niyalai, ó tará de decór zoiya no, ya 32 zon foóñiccé goi. Muhibullar femilittú endilla ítara 32 zon Canada foóñiccé goi. Toi onora buzí faijjó buli acá gorí. Te tolla báiyain ókkol, murubbi hozorot ókkol, Arkanor wapen no zoiya maincé noiya ham cúru goijjé. E kemor mazé ítara ki nam buli hoó, ARSA r nam bazai di di, ba tará de asé, ki nam buli hoó, dora, tarálla zanor hótara, endilla hoi hoi dorhás ókkol 45 right or mazé leké, duniyare leké, e hoiyóre de utará gobá de, ó Rohingya koumoré hala fati matoiya, terrorist matoiya ókkole gobá de, to utará de asé beggún de asé, ódode, ó Canada, America, Australia, Europe, tará zai fare. E rasta ibá toiyar goijjé diya. Rasta ibá ya toiyar goijjé diya. Ya 32 zon giyé niya, ar barar mazé 70 zon zaibo goi. Buzó né ya? Toi ítara ín endilla gorí óre dolare hala banaiyóre lekíbo. Rohingya koumor bodnami gorí tará bidec zaibo goi. Tin nombor decót zaibo goi. Rohingya koum mori zok goi, furi zok goi, tarálla baza nai. Toi ze báiyain hók ókkol abar de, ítara ehóno bidec zai no faribó, tin nombor decót zai no faribó. Uggwá hotá ar ya. Añí onoráre dahái di. Dóro uggwá Maulana Abdullah sábor zamai hoilé né Muhaddes sábor uggwá ziyara mane, ziyara mane mori zaile giyó, te hoçé zai no faribó, hoçé, ei yar mazé zai no faribó. Tin nombor decót zai no faribó. Kiyólla íte ARSA re muhabbot goré de tolla, ARSA re hemayot goré de tolla, Arkanor zagalla kurbani de de tolla. Buzó né, iya uggwá ítara noiya plan cúru goijjé diya. Bidec zaibálla buli Rohingya koumoré, ARSA re hóraf mata de kiyólla hoó faro né, sóraf bidec zaibálla goi, tin nombor decót zaibálla goi. Tarare ARSA ye bóle mari felibo. E hoi hoi akkuwa zakkuwa peparor mazé likí, ó Abdur Rocid tarare tiya garaijje, Mastor Anuar tarare tiya garaijje, ó Winu tarare tiya garaijje, héçe lak lak tiya ókkol tarare bóre né, ó ontu dica gorí biza ba di faraiyóre, ítara ham gorí de, utara de Canada ucce ucce foóñse goi. E ham ibá cúru goijjé diya. Ódode Rohingya koumor holla haçi, ki nam buli hoó, ó utara bidec zaibálla goi, Rohingya koumor holla haçi di fele. Buzó né, morile Rohingya morok goi endilla ari. Yián no ni ítarar kissá kaháni, buzí sóo goi bela. Audio.